Thank you. Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Atur pakaksaman titiang. Majeng ring Ratu Ida Dane paramiarsa sareng sinamian. Sane ledang ugi ngrauhin titiang wengine kadi mangkin sane banget kasumayang titiang. Titiang puniki saking Sekaa Drama Gong Madu Suara Budaya. Sida titiang kaicen galah ngaturang sesolahan sane marupa drama gong wengine kadi mangkin. Mungguing tata titi murdaning ikang cerita jagi pacang praya katur wengine kadi mangkin. Boya wenten sios, inggih punika mapiteka Pusaka Aji Pingit. Pusaka Aji Pingit. Asapunapi mungguing daging critanipun. Ledang arsa Ida dane nyaksiang tur malih mireng malih abang. Diperhati. Kirang langkung atur titiang ngamargiang daging tatua critane puniki. Titiang nenten ja rereh. Nunas pawisik, piteket-piteket. Mantuk ring sang rama kalimpar ring sajeroning drama. Saduaning titiang jatma kalintang wiwuh. Sakémaon pongah titiangé kalangkung-langkung, nika mahawinan titiang purun langgana ngamargiang sesolahan sané pertama. Tiosan ring punika, ageng kang pangabdin titiang. Padak dumadak, asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nuntun pamargin titiang ngantos kayang kapungkur bekal. Lamakané sida titiang. Dira Digjaya merganang kang rah. Wantah kadi apunika murdaning atur panuwun titiang. Pamuput ati. Nénten lali titiang ngaturang paramasanti. Kuawa ikang jagat, kesayan ikang patut. Nah, prayojana. Rasa suka wirya paidupan I Agung. Ngraka dini di jagat Sinuraja. Pinaka pangabih lingga Ida Dwadulisir. Ida madué putri asiki. Duéna maparagan istri. Ida madué prakanti ditu di jagat Kertabuana. Kuala suba karukan baan Sang Prabu saking Gua Raja. Sinah élah aluh baan I Agung, kuasa nguasi dini di jagat Sinuraja. Kuala ada buin besik mapialang nyantulang pajalan I Agung. Cara ia I Anak. Pelih bedik ban budaya, pastika suba kadakop olih I Anak. Nah, ujang to bakat sangetang. Paling melah, mai tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Iya, iya. Néné sakit I Anom suba ada dini di dorin bener. Dadi buka ngramang sawang ireng tiang di topik tiang. Beli saha matutur kurang, matur-atur di ajeng Ida Dané sareng sami. Men menapa duén ni bakat aturang beli ring Ida Dané sareng sami. Oh, ané aturang bener tuatu sing ada lén. Kawéntenan jagat Sinuraja né. Kéto masih pasuécan Ida Anaké Lingsir. Marep tekéning bena, kéto masih tekéning cai. Kéto masih tekén panjak, panjak jang makejang. Yén amungguing akéto yukti, atur-atur beli ring ajeng Ida Dané sareng sami. Suksema naké buka tiang nampénin. Mapan sotaning iraga dadi pangabih, dadi manusa sotaning dadi. Belahang pesan bena, musti pangelah panguna dika. Ingetang pesan, wasita nimitan tenemu lara, wasita nimitan tenemu laksmi, wasita nimitan tenemu pati, wasita nimitan mitra. Pang sing ulian munyi ngaénang anaké sakit ati, kéto masih. Ulian munyi bisa ngaénang keneh anaké liang. Semalika, ulian munyi bisa ngemasang iraga lakar mati. Samaning, Ulian munyi bisa masih raga liu ngelah timpal. Jadilah. Pang melah-melah raga masawitra ring Ida Dané sareng sami. Pangidih tiang. Dané sanget anggon pedoman unduk Tri Kaya Parisuda. Hah? Masepok raos cainé tekéning bener. Waluya cara mobil tua cai. Munyi ngaruduk. Antos masepok. Misi nyambatang Tri Kaya Parisuda cai. Pang sing cai bisa nyambatang duén. Kuala susuman Tri Kaya Parisudané kondén kakena ban cai, Nom. Ulangan jani ampurang nyan déwék tiang. Pang sing nyan tiang kasengguh, sat waluya nasikin segara, nyambehang uyah ka pasih. Beli suba wikan nyan bakat tuturang tiang. Kuala, mapan beli nu sangsaya tekén déwék tiang. Nang jani tegarang tiang ngaturang indik suksman Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda sing ada lén. Wah, tapi tegas. Manacika, wacika, samalih ipun kaya. Dané kabaos manacika. Keneh, Bli. Makeneh bener malu sané luung-luung. Dané kabaos wacika, mamunyi sarwa luung. Dané kabaos kayika, malaksana pang luung. Sakondéné beli mamunyi, kenehang malu keneh. Disubané pesuang beli munyi, da nyanang sing laksana yang beli. Pang sing kocap beli Nitya Wacana. Magehang pesan rimadan Satya Wacana. Itu yang untuk Tri Kaya Parisuda. Hah? Yén né bakat lancangan, sinah kalemah lakar tusing nepuk muncuk bongkol. Paling melah main tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Ih, saja. Pang sing ulian tiang ngajak beli ngawinang rereh kawibawan Ida. Kasép raga di penampilan, kanan alih tongos. Pidaging nawegang titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Angopyakti titiang ngantenang swabawan Palungguh Cokor Déwa. Yéning kamanah antuk titiang waluya sakadi Sang Hyang Baskara Dipati. Nyinarin jagaté driki ring Sinduraja. Terasa jenar jagaté Déwa Agung. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Punika wantah madaging sakadi atur belin titiang liantuk. Ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa kakanten antuk titiang. Waluya sakadi Sang Hyang Nalantara riki ring jagaté. Gumanti nuwiksin pajak-pajak duwé riki ring sejeban Sinduraja. Oh. Paman. Duaning sanget Paman ngajung paukutan. Apan suka kelawan duka, jelé durma. Ritatkala gelah ngénter panjak gumi di Sinduraja. Wah, mula sangkaning wit pangubaktin Paman matur nuwun. Ratu Déwa Agung. Boya ja titiang amuji linggih Palungguh Cokor Déwa. Niki tuah saking tekén tuas manah titiang. Dreda bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Oh. Boya sangkaning titiang pamuji linggih Cokor Déwa. Swadarmaning titiang dados pangabih, wantah patut sikian titiang minayang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Nah, Man, rasa angayu bagia kayun gelah. Ritatkala nampénin atur bangun pamané maka dua. Wala, ring dupengan kadi mangkin. Ada pitakén gelah marep tekéning paman maka dua. Men kénkén, mirib pagrimek panjak. Ritatkala gelah ngénterin panjak dini di Sinduraja, Paman. Ratu Déwagung, ritatkala Palungguh Cokor Déwa ngénterin jagaté niki ring Sinduraja, trepti rep sira panjak duéné, nénten purun piwal ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Lugra, lugra matur sisip titiang, Ratu. Indik jagat Sinduraja sané takénang Palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang sareng kalih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumulya malih. Mentik kang sarwa tinandur, murah kang sarwa tinuku. Gemah ripah loh jinawi, ngwetuang sida kerta landuh jagat Palungguh Cokor Déwa. Napi malih, indik panjak-panjak duéné takénang. Sami sampun trepti, sumuyub ngaturang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Ah, Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Rasa gargita kayun gelah nampénin atur pamané maka dua. Mala ada rasa sebet kayun gelah, Paman. Lugra matur sisip titiang, Ratu Agung Lingsir. Sayuwakti sakadi punikan Palungguh Cokor Déwa. Dados masiosan pisan wibawan Palungguh Cokor Déwa. Yén dirgamayang titiang waluya sakadi sekar pucuk wilayu. Pucuk yukti sugitan Cokor Déwa. Ambil lah. Mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung. Rasa slengakan manah titiang. Mirib wacanan Palungguh Cokor Déwa. Napi mawinan sungsut ring siraning pikayun? Durus-durus mawecana Ratu Déwagung. Mangda tinglas antuk titiang sareng adin titiang I Anom. Paman, pangapin tu? Bau danda tanta mantri jani makejang. Apa ké mawinan ragan gelah sebet buka jani? Né gelah suba ngangsan lingsir buka jani. Tuah pantes ada panyeledi ngentos linggih gelah. Né gelah madué putra mapraragan istri. Nang paman ngenehang, apan ada bisama manut ring purana duking muni. Tan wenang wong istri pinaka amurbing jagat ring sajebag jagat Sinduraja, Paman. Ratu Déwagung, indayang éling-élingang. Palungguh Cokor Déwa madué kemenakan rika ring jagat Kerta Buana. Yéning kamanah antuk titiang, Ida I Anom kajangkepang sareng kemenakan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Kerta Buana, Ratu Déwagung. Kemaon jagat Kerta Buana sampun putung. Yéning pinih kaangkat Ida I Anom kajangkepang sareng gustin titiang saking jagat Gua Raja, Ratu Déwagung. Mangda wénten nama jagat Sinduraja niki. Tunas lugra matur sisip titiang, Ratu Agung Lingsir. Di tapengan kadi mangkin, icénin minakadi titiang pacang nunas galah gumanti nyawis indik atur belin titiang I Anom. Hei. Angga perlu lakuan. Angga kenahan. Mirib beli sing inget. Awinan pralaya jagat Kerta Buana kéné ngranang. Mula sangkaning parisolah ya Prabu niki. di jagat Sindu Raja. Di jani. Beli matur ring Ida Dwagung Lingsir. Bang putran Idané kajangkepang sareng Ida Dwagung Istri ring Sindu Raja. Mangkana, nah, sing nyan uug jagat Sindu Raja. Panjak-panjak nyangsang mecoang wibawan Ida nyangsang rarat. Mangkana. Wéh, jeg liu sajan tutur cainé tekéning bener. Kondén karuan beloké lakar ngaé uug. Kondén karuan duoké lakar ngaé luung. Lan swadarmané anggon uger-uger ring sajeroning kauripan. Né jani pratiwimba anggon tiang, tuturang ragané. Mapan ada munggah ring kecaping sastra. Ditu kabaos Tri Semaya. Dané kabaos Atita, Wartamana, lan Agata. Atita suksmanipun ané suba liwat sandang ingetang. Ané jani patut laksanayang. Kénkén pakibeh cara jani. Ané kayang teka lan kenehang. Ditu karman beliné. Kadi rasa luung pajalan beliné uling jani. Kondén karuan. Siap. Paman, yén paman terus mrebat, sinah sing suba lakar maragatin kai. Tetujon gelah ngutus paman maka dua. Pang prasida tangkil di ajeng gelah. Wah lakar ngidih tetimbang. Uling kénkén baan paman. Pang prasida dangan baan gelah maparilaksana paman. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Di tapengan kadi mangkin, yukti lenggana sikian titiang. Satuan wiu titiang nangingin Palungguh Cokor Déwa sampun petangkul. Inayang éling-éling Bapak. Indik panjenengan duwé ring Puri Sindu Raja. Punika kalintang pinggit pisan. Nek napi malih titiang dados pangabih tan purun nampek ring genah panjenengan duwé. Inayang punika pikayunin. Yéh. Engsap wah tekén panjenengan di puri, Paman. Nah, né jani pinaka pamutus baos gelah. Gumanti lakar ngadakang séwa mara. Nyén ja nyidang ngunus pusaka panjenengan Puri Sindu Rajané, ya lakar ada kang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya I Cening Ayu, ya Atmeswari. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Yén mungguing kadi asapunika minakadi pamutus baos Palungguh Cokor I Déwa. Kalintang mautama pisan pikayunan Cokor I Déwa, Ratu. Nggih. Kadi asapunika kocap. Wecanan Ida Dwagung Lingsir, man beli kénkén. Ah, kéto ya koné kéto. Nah, Paman, awit jani, mo Paman maparidakta. Jalanan Swalaya Patra. Yastun Praratu. Yastun Sudra Wangsit. Patut nyarengin pasiwa marang. Bagong. Yén kamanah antuk titiang, tuntang bebaos Palungguh Cokor Déwa di depan kadi mangkin sampun muwastu. Indik titah Palungguh Cokor Déwa mati kamargiang Swalaya Patra punika mangayang titiang sareng beli titiang I Agung pacang ngamargiang. Bagong, né mangkin durus pararian ring mangda ten gelisang kelesa nangan Cokor Déwa. Oh. Wah, Paman Agung, kéto masih pamanan. Né mapan peparuman suba prakan. Majalanang titah gelah. Né gelah lakar ngantos di puri paman. Ayo, terus, Bagong. Di tepangan jani, ampurayang déwék titiang. Da pesanang beli, ingetang unduk kéné mara. Kéwala swadarmaning iraga dadi pangabih dini jak danu. Mapan ada pamutus baos Ida, titah Ida ring tiang jak beli. Umum beli lunga ka dura negara. Gumanti ngaturin swala patra ring wateking Praratu Sami. Titiang pangayah masisiar ring pasar-pasar. Nah, gampang, oh. Tiang makeket malu, madapdapang malu, nang beli maresik. Nah, Nom, mamedang suba bungut cainé. Cara nak matajén, suba nyeluk pangukuman cai ka tengahing kantor. Kéwala, atos, sena duaké mawit di jalané. Pang sing rugi. Waké, uling kedas barang Radén Angesti, analuh antarajana. Kéwala, atos! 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 Ida Dane, nunas lugra titiang Ratu Agung Istri. Dados semeng pisan Palungguh Cokor I Déwa, terus minakadi sikian titiang. Mangdané pedang tangkil ngiriki ring ajeng. Menawi ta wénten wacana sané salah pacang katiba ring sikian titiang. Mangdané antar antuk titiang maridabdab, daging wacanan Palungguh Cokor I Déwa, inggih durus nikain titiang Ratu Agung Istri. Ibu, titiang Ratu Agung. Sing lempas saja atur Ibu. Semengné jani, gelah ngrauhin déwék Ibu. Duaning saratnya kayun gelah, lakar mawirasa ngajak déwék Ibu. Jani ringan gelah, Ibu. Durus-durus Palungguh Cokor Déwa margi, titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Ibu, titiang Ratu Agung. Di tambengané buka jani, ada nyen kayun gelah jasa. Yéning gelah éling tekén pariunukané suba liu. Saja, lawas tak éling sing ipun gelah suba nilar waktu. Sakéwala, subakti panjak gelah makejang. Kéto masih suécan aja. Ketuang anget makejang gelah. Dong tekanin teka. Ada kan kayun ajin gelah, ngruruhin gelah pecah Sukarman. Kacalaran makasayangkara. Suud mabalik cecek, rasa setengah kayun gelah. Ratu Agung Istri. Yéning dados titiang uning napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ajerih sajeroning pikayun Ratu Agung. Bibi, titiang Ratu Agung. Nang mayu, Bibi. Durus, durus, Ratu Agung. Ané ngranayang gelah ceceh. Duaning peteng di sanja, gelah nak maan mimpi. Buina Bibi, ipian gelah nak soléh pesan. Ring sedek gelah malila cita ditu di ulian. Saget ada nak muani. Yén cingak gelah uli pangadep, nak bungah mawibawa. Sakéwala, yén cingak gelah uli panganggo, nak jadma sudra, Bibi. Tur maning Bibi, nak muani néntung émpok bunga, nyumpangin ragan gelahé, Bibi. Ratu Déwa Agung Istri, dados nénten lempas kadi wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin sampun tatas antuk titiang ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sakéwanten ri tepengé mangkin, yéning dados pinunas titiang ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa, sampunang punika kayuna. Yén kamanah antuk titiang, punika watasan cita karman Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Pamekasané mangkin, subatin panjak aksi, taler suécan anaké lingsir. Samalihné, sira uning, malarapan ban pasayembaran, irika pejatu karman Palungguh Cokor I Déwa. Sané manut ring arsan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Manah titiang sané mangkin, jagi pacang ngiring Palungguh Cokor I Déwa mataki-taki ring purian. Riantukan wénten pasayembaran, Ratu Déwa Agung Istri. Saja, Bibi, panguna to bakat sanget kenehang gelah. Yéning sakala pangendak Sang Hyang Pramakawi, gelah bakal prima. Réné suba ketelune jani, gelah tusing maan nangkil ring Ida I Aji. Lan iringang gelah, Bibi. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa margi. Titiang wantah sairing, Ratu Déwa Agung Istri. Yé, baru. Yé, muncul. Sing san ci bisa nolih timpal cenik kéné. Gua tawang kal pentas di PKB. Jak boréhan apa lima kéto. Kéngkén lima cang? Tuh jak punya lumutan kéto tuh. Nah, ba tawang cang ci cara tomong. Eh, ramén ida dané né mabalih to. Wih, saja, Cul. Jeg pakai tel-tel. Ngas. Bilang song ngasana misiné. Wih, to maka cihna ida dané sareng sami kantun bangga, kantun seneng nonton kesenian drama gong ini to. Yén ba ida dané seneng mabalih drama gong sih itu. Iraga sané seniman-senimané milu demen ngelestariang ané madan seni lan budaya. Saja. Khususné drama gong sing kéto. Bener. Yén sing kéto ujang awak jojo uling dosa mai. Yén nyak ba ramé ida dané kéné, jeg makita cang usuang pantun ci. Lah pantun? Kéngkén to? Meli kamban mawadah tas. Ngalap biu mabekel ilih. Artiné? Tiang demen dini pentas, suba liu anaké mabalih. Demen ci? Demen. Ngalap biu mabekel lilih. Ngalap biu mabekel lilih. Ngalap biu mabekel lilih. Sambal seré jukut paya maplecing kangkung. Woi, artiné? Suba liu anaké mabalih. Saja. Drama gong Madu Suara Budaya, Duta Kabupaten Klungkung. Woi. Lén lu. Adi jeg lén ya san tepuk cang gén beras bayun ci dini. Beras bayun cang. Oh. Asal dingeh cang gén munyin gamelan merdu carané, jeg makita cang ngigel ci. Kita ngigel. Ah, tuni cicing makerah ditu cang ngigel ci. Aja ancur. Cang gruduk-gruduk né pula, cang gruduk-gruduk duur plaponé. Pikul gruduk, bangun ngocap ngigel cang. Kéné, mas kaliwat saru seniman ya nyum-nyuman. Né be, ulian merdu munyin gamelané be, jeg jiwa cang menggelora ci. Oh, ulian merdu gamelané. Ah. Tuh, mawinan madané Madu Suara ci. Madu Suara? Saja. Oh, yén madu niku ngéngkén? Madu artiné merdu, madu artiné manis, manis, madu artiné melah. Melah. Bagian suarané? Suara artiné munyi. Oh. Suara artiné raos, suara artiné gamelan. Oh, gitu. Bagian Madu Suara? Munyi ané merdu, gamelan ané manis, gamelan ané melah, tuh Madu Suara ci. Yo. Tolih ci to, tukang kemplok apa adané to? Jeg multidirané jeg milu tampil ci. Kelas 1. Kelas 1, kelas 1 PTK to. Satu, mara satu. Ci lah panak to. Hah? Ci lah kendang lah. Oh, kang kendang. Pantes. Ada bin besik cang benar-benar bangga ci. Oke. Tukang trompong cangé no. Oh. Tukang réong cangé. Ya, diastun belingsir, jeg semangat luar biasa. Kak Gender tepuk tangan dumun. Nih lu, ci orang ada bin besik bangga mara to. Ah. Kadang ci kang orang bapak ci ni macam prolog. Ci jeg man gén ci dong. Aduh. Ada bin besik. Yén aliang cang lantas di kehidupan sehari-hari pang tawang ci. Oh. Madu Suara tu suksmané tawang ci. Éngkén? Éngkén carané raga pang mamunyiné melah, mamunyiné pelapan, pang ida dané sareng sami, ngidang pakedék pakenyung, paras-paros sarpanaya, segilik seguluk selunglung sebayangkaka. Bener to. Pang sing yan ulian munyi, ngaé sakit kuping timpal. Saja. Ngaé sakit keneh timpal, sing kéto. Kadén ada sastra maosang. Éngkén? Wasita nimitanta menemu Laksmi, wasita juga nimitanta menemu Pati. Nah, to. To pang sing ya cara munyi cang mara sing kéto. Pang sing ulian munyi ngaé sakit keneh timpal. Apa buin jani tema PKB né sing ja ada lén tuah Atma Kerti ci. Apa temané? Atma Kerti. Tawang ci suksman Atma Kerti itu apa? Apa suksman Atma Kerti itu? Mai, orahin aja. Adi mai ci, adi mai, adi. Ah, mai nah, nah. Atma Kerti sih itu. Atma Kerti. Oh, terdiri dari dua kata. Dua kata. Atma jak Kerti. Atma kelawanin Kerti. Oh. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Oh. Adi jeg bolak-balik kan Atma Kerti ni. Oh. Atma artiné nyama. Atma artiné nyama. Oh, pang pedas cina. Oh. Kerti artiné misan. Kerti artiné misan. Oh. Atma Kerti. Semeton. Adi jeg alo-alo kéto nang malu. Ah, maksud ya? Mana? Nak kéné to. Nyaman sanget modan. Man misan cia. Kerti ya, dan. Jeg jalan mula ci ngartiang Atma Kerti. Saja buka raos ci Atma kelawanin Kerti. Oh. Sing ja ada lén tuah bagian dari Sat Kerti. Wah, orta seken né. Seken. Nah. Oh, Pak Agus Astapa né ngorin cang ibi. Suksma, Bapak. Atma? Atma artinya jiwa. Jiwa. Oh. Men yén kerti? Upaya penyucian. Penyucian. Oh. Bang, iya nak kertiné. Upaya penyucian terhadap jiwa utawi roh manusia. Oh, to atma kerti to. Yén aliang cang lantas dadi kecapan tri pramana sing kéto. Apa bentuk to nyén, to nyén ngajin to? Hah? Nyén ngajin? Ci ngajin cang. Parahyangan, pawongan kelawan palemahan. Parahyangan, hubungan iraga dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh, upaya penyucian. Oh. Penyucian pikiran, pikiran, hubungan dengan cara iraga mayadnya, mayadnya, sembahyang. Oh. Pang sing bedik-bedik ci, setiap sembahyang ci menuntut pang cang sugih, pang cang dueg, pang cang seger, ci cepok sekalian sembahyang. Pang cang selamat. Pang cang selamat. Nomor dua. Nomor dua. Palemahan. Palemahan. Hubungan iraga dengan lingkungan, dengan alam. Penyucian terhadap alam, gitu. Dan lingkungan, oh. Sing nén asana suci alam. Adi kéto, Di. Tepuk ci. Apa? Dini ditu sampahé liu nu. Sampahé liu. Oh, mabraraan. Mabraraan. Banjir dini ditu. Ayo, mari. Bencana alam. Bencana alam. Oh. Saja buka munyin ci liu banjir, sampah berserakan. Da bedik-bedik ci mara ada kéto situasi, ci menyalahkan pemimpin, menyalahkan pemerintah, salah ci to. Men nyén, ya. Uling diri sendiri malu bangkitkan jiwa ci untuk membersihkan sampah. Cén madan sampah organik, cén madan sampah non organik, perlu dipilah to. Apa? Adi? Perlu dipilah. Sampah keramik. Organik. Oh, organik. Ané organik itu apa? Apa contohnya? Tuh, sampah don-donan tuh, anggon pupuk. Oh, gitu. Berarti kita harus belajar dari diri kita sendiri sih itu. Ah, bedik-bedik ci menyalahkan pemimpin, bedik-bedik ci demo, jeg pelih ci to. Oke. Kadén ci aluh dadi pemimpin. Sat waluya ci negen bébék muani dadi pemimpin ada. Kéngkén bébék muani? Mataluh tusing, meju. Meju. Apa sing ada? Meju tusing masih? Oh, meju masih. Begitu lantas. Pawongan. Oh, pawongan. Hubungan iraga dengan antar sesama. Oh. Penyucian diri terhadap sesama. Oh. Kéngkén po? Uling cenik raga lekatanga jak mémén ci, jak bapan ci to. Bener. Oh, gaéné ci upacara telu bulanan. Oh, ngonton, ngonton. Potong gigi. Potong gigi. Nganten. Nganten. Oh. Ci bo nganten. Hah? Bo, jepok gén. Adi pok? Apang kuda kena ci nganten. Oh, nah. Cang bo ya nganten, ah? Hah? Oh, gitu. Patut iraga ngwales. Ngwales. Budi. Budi, ya, sing gitu. Ira rama bener. Oh, dengan cara iraga melakukan atiwa-tiwa. Oh, pét prada yén sampun padem anak-anak, tuan iraga, raman iraga, sing gitu. Benar. Patut iraga malah upakara jawab. Madan atiwa-tiwa. Nah, benar. Oh, pang rohné kedituan menyatu, sing gitu. Benar. Wih, boleh ci sing tepuk cang apa, ci? Hah? Sing tepuk cang apa? Oh, tunggal sing order, ya, apa? Oh. Ramé, ci. Ada jani, abesik lan orang suksema malu. Suksema, oh, majeng ring Bapak Ketua KPID Bali, Bapak Agus Astapa, sané sampun parama ledang niki mensupport. Oh. Suksema. Pelantas gitu. Oh. Bapak Wayan Murka. Pak Wayan Murka, nyén to? Oh, wani bos angkal, ci. Oh. Ané muat iraga itu mono. Oh, rombongan to. Oh. Pak Wayan Murka luar biasa mensupport raga to. Oh, ya, support ci to gitu. Support to. Oh, kéngkén ya mensupport raga to. Céné cang kalong sakti, ci. Kalong sakti. Kalong sakti. Kéngkén saktiané? Yén johan cang di kantor angkal, di konter angkal. Oh. Kéténg cang sing mayah. Kéténg sing mayah. Kéténg sing mayah. Gratis. Gratis. Nyongkok gratis. Nyongkok gratis. Jujuk gratis. Jujuk gratis. Medem gratis. Natek megang gratis masih, ci. Tapi cang adi mayah nah. Ayah ci. Ah, nasib ci jelék dong. Cang, ibi, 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 cang. Maselod cang ka minimarket, éték cang kalung to, adi mayah nah. Iya. Ka minimarket. Ci minimarket ya dong, kalung kéto mayah ci to. Man. Cukup di dangkal, gén. Bila perlu bapak ajak mani. Bapak Yan Murka, nah. Yan Murka. Bapak Yan traktir. Bo lantas kéto, Bapak suksema ring Bapak murdaning jagat Bali, kéto. Jagat Bali. Nénten rauh nih. Ari ring margi kocap. Oh, kéto. Nah, boyo. Oh. Begitu jadi enggak? Ici sampai ci, ci. Apa tuh? Bapak murdaning jagat Puji ngaé-ngaé kan ci. Bapak Madé Satria, ya, yang memberi support yang luar biasa kepada kita untuk tampil ini di Pesta Kesenian Bali. Oh. Jul, boleh sih, Jul. Mungkin. Gelong-gelong, Jul. Hah? Gelong-gelong. Gelong-gelong. Oh. Nik-nik gitu nah. Atau boy cuma nak gelong-gelong. Yang di Nusa gelong-gelong. Oh. Yang dini nik-nik. Oh, yang dini nik-nik. Nik-nik. Nik-nik mapupul pada alit-alit tuh, Jul. Ah, wih, ramé deh tuh. Oh. Oh, bajang-bajang mapupul truna-truna. Bajang-bajang itu truna-truna gitu. Oh. Tua-tua mapupul lingsir-lingsir. Lingsir. Oh. Tawang ci. Kéngkén? Perbedaannya uling parfum bekena baan narko tuh. Kéngkén tuh parfum? Uling di parfum. Oh. Iya, nik-nik be pasti parfumnya lén ci. Apa parfum nik-nik ya? Kapur barus. Urang-aring. Be pasti. Be pasti tuh. Wah. Bawang kan? Bawang. Ah. Be pasti nik-nik ini bekel bawang. Masih ada dadong-dadong nyulik ya. Ah, begitu. Ah. Truna, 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 truna. Oh, gitu. Kéngkén parfum truna, truna? Belen parfumnya. Kéngkén? Jak soroh lengis ci. Lengis. Lengis semprot. Lengis semprot. Lengis colék. Lengis colék. Lengis bébék. Lengis apa? Lengis bébék. Lengis bébék. Cek ada. Pasti ci bajang kan nganggo lengis bébék. Ada, cek ada kan orang. Begitu. Ané lingsir-lingsir. Oh. Belen parfumnya. Kéngkén? Ci kadén nawang tuh. Apa parfum lingsir-lingsir? Ini melipi pasé. Lingsir-lingsir. Ah. Parfum lingsir-lingsir. Boreh. Yén bo sing ngidang tuun ling pesarian gitu. Ah, apa? Belen. Apa parfum? Melipi pasé. Apa lipi pasé? Mang. Mang. Mang itu? Apa sih mang itu? Apa? Maksud? Ah, kéné jani nah. Sing pas liu raga ngorta. Oh. Lan ngibur Ida Dané lah. Hibur? Hibur. Hibur apa ini? Magending. Magending? Ah, ci kadén liu nawang gending.